weltma, azul fell-awen i tikkelt nnaḍen ɣer tedwilt-nwen Tikli s ṛṛuḥ. Tadwilt i d-iɛeddan neɣ taneggarut, nemmeslay-d ɣef ttawil unegmu di ṛṛuḥ i yellan d tadukli yelhan neɣ iṣeḥḥan akk d tezdeg n l'environnement neɣ deg wayen i ɣ-d-yezzin, d acu i ɣ-yawin i wakken s tidet ur nhellek ara, neɣ ur nesɛu ara uṭṭun deg tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, yerna d acu i ɣ-yeǧǧan ad negmu di temsal, yeɛni deg tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Ass-agi diɣen ad s-iniɣ i Lmulud azul fell-ak, lɛeslama-k. Azul. A Lmulud, ad nkemmel diɣen akka tineqqiḍin i mazal deg wayen yeɛnan, yeɛni ttawilat unegmu di ṛṛuḥ. Azul i watmaten-iw ɛzizen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D tidet, di tedwilt iɛeddan, nemmeslay-d ɣef l'environnement, ɣef wayen i ɣ-d-yezzin ilaq ad yili zeddig i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Yeɛni d yiwen n ttawil i ɣ-iɛawnen ad negmu, ur nettɣimi ara d lṭufanat akken i d-nenna akken di tedwilin iɛeddan, ilaq ad nimɣur. Diɣen ass-agi neɣ di tedwilt-agi, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwet n uḥric neɣ ɣef yiwet n tneqqiḍt yesɛan azal diɣen di tudert-nneɣ, i wakken ad ɣ-tɛiwen ad negmu di ṛṛuḥ. D acu-tt tneqqiḍt i f ad nemmeslay ass-agi? Lukan ad nmuqel di tudert-nneɣ akkagi n lǧetta, ad naf win ixeddmen sport, neɣ win ixeddmen la musculation, ad t-naf d win iǧehden neɣ d win yesɛan lǧetta-ines teǧhed mliḥ, d ayen i t-iɛawnen di tudert-is, ad iqabel ahat tiswiɛin yuɛren, ahat ad iqabel, ad yizmir ad yerfed aṭas n leḥwayeǧ, ad s-yizmir. Diɣen di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, ilaq ad nesɛu ttawilat am wigi ara ɣ-iɛawnen ad niǧhid i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Yeɛni, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ilaq ad nettderrib, ad nettentrini iman-nneɣ i wakken ad naweḍ ɣer yiwen akka umṭiq a ɣ-yeǧǧen ad nessupporti, neɣ, yeɛni, ad negmu, tout simplement, di ṛṛuḥ. Yeɛni, aderreb-agi, ass-agi nezmer, yeɛni, ad nekcem akka deg tɣawsiwin i s nezmer ad nderreb, d acu i ɣ-yeǧǧen ad navansi, ad navansi deg tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. D tidet, aṭas n tɣawsiwin yellan i wakken ad nderreb iman-nneɣ, i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Uqbel ad nehder ɣef ṛṛuḥ, ad hedreɣ ɣef lǧetta. Lukan ad nmuqel wid ixeddmen sport, neɣ wid ittazzalen, wid irebbden ayen leḥwayeǧ akken ẓẓayen, wid ixeddmen la musculation, neɣ wid ineṭṭgen akkenni aṭas, akkagi, ttawilat ssexdamen, ad ten-id-naf d myal ass, ad ten-id-naf ssmana ahat sɛeddayen-tt akk nutni ttderriben iman-nsen, kkaten amek ara rnun akken akter n wakken yellan. Yeɛni d yiwet n tudert umi ur zmiren ad tt-ǧǧen neɣ ur zmiren ad tt-wexxren, axaṭer nnumen-tt, axaṭer tewwi-d fell-asen myal ass ad ttderriben iman-nsen i wakken ad ttnernin, ad gemmun. Yeɛni d ayen diɣen ara yeččen lǧetta-nsen teǧhed, teqwa, même i wakken ur hellken ara, même i wakken ad izmiren ad qablen aṭas n teswiɛin. Même di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ diɣen, d annect-agi ara ɣ-iḍerrun. Yewwi-d fell-aneɣ myal ass, myal ass ad nettderrib iman-nneɣ i wakken ad negmu. Lukan ad nwali deg wawal n Sidi Ṛebbi taseddart-agi yellan di tektabt neɣ di tebrat tamezwarut n Timuti, ixef wis 4, taseddart tis 7, ad nẓer acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ma d timucuha n temɣarin ur nesɛi ara lmeɛna, ixulfen liman, ḍegger-itent akkin fell-ak, issin amek ara telḥuḍ deg ubrid n Yillu. Din anda s-yeqqar Bulus i Timuti, derreb iman-ik. Ɛawen, kkes ayen ur nesɛi ara lmeɛna, wexxer ɣef tmucuha, ɣef wayen i ṭeggren lweqt ur nesɛi ara azal, mi derreb iman-ik ad tissineḍ amek ara telḥuḍ. Yeɛni, d yiwet lḥaǧa yesɛan azal anda inehhu Bulus Timuti i wakken ad iderreb iman-is, même di tebrat Iɛebraniyen. Même di tebrat Iɛebraniyen, ixef wis 5, taseddart tis 14, d acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi dagi? Ma d win meqqren, izmer ad yečč ayen iṣeḥḥan, imi ijerreb, issen ad ixtir gar wayen yelhan d wayen diri. Yeɛni dagi nek win meqqren, win meqqren yezmer i ujerreb neɣ yessen ad yextir gar wayen diri d wayen yelhan. Yeɛni ma newweḍ nessaweḍ nderreb iman-nneɣ, nderreb iman-nneɣ, ad nissin ad nqabel ajerreb. Ma yella nessen ad nqabel ajerreb, ad nissin ad nextar gar wayen yelhan akked wayen n diri. Yeɛni, d acu i nebɣa ad d-nini s uderreb? Aderreb, lmeɛna-ines ad issineɣ ad xtireɣ gar wayen yelhan d wayen diri. Gma Lmulud, tefkiḍ-aɣ-d amedya f uderreb-agi ɣef temsal n lǧessa, abeɛda l'exemple sportif, akka, ass-agi win ixeddmen lfooting, yezmer kan ad yazzel 1 kilu, mais ma yettderrib, yettderrib, azekka tafeḍ c'est des kilomètres et des kilomètres, deg uderreb-nni ad yuɣal ad yesɛu la résistance, ad yessupporte, ad yazzel ayen din, yernu iɛeggu ara. Ad nefk amedya, un musicien, yiwen ur d-yekkir, c'est un musicien. Bon, certes, llan quelques-uns, ils sont doués, yeɛni, Rebbi yefka-yasen tikci n lmusiqa, mais ayen din imusnawen akka di lmusiqa, ffɣen-d d imeqqranen, laxaṭer ttderriben, ttderriben, tout le temps ttlaɛaben, qqaren la musique, uɣalen c'est des grands musiciens. Mais ma ayagi-ni, ayagi zemreɣ yawi diɣen ad t-nessexdem s lfayda-agi, s lfayda-agi yesɛa akk uderreb-agi, ad t-nawi ɣer tudert-nneɣ di ṛṛuḥ, d ayen aɣ-yilin d lbaraka. Ad d-fkeɣ lmeɛna di temsal n ṛṛuḥ, amek i nezmer ad nderreb iman-nneɣ. Ad nderreb yal ass, ad ɛasseɣ iman-iw. Ɣas akken ad xedmeɣ lmeǧhud-inu, mi Ṛebbi ad ɣ-d-ifk tazmert, ad ɛasseɣ iman-iw, ad ẓreɣ lehdur i d-ttmeslayeɣ. Acḥal n teswiɛin nesɛu l'habitude neqqar-d imeslayen ur d-newwi ara fell-aneɣ ad ten-id-nini, par exemple. Neɣ ad nesɛu l'habitude ad d-neqqar imeslayen yelhan, ɣas nella ur tennum ara neqqar-iten-id, i wakka d asawen ad ten-id-nini. Yeɛni, est-ce que, yeɛni, yella wannect-agi d acu aɣ-yilin, neɣ est-ce que twafqeḍ-iyi tamsalt am tagi tezmer ad ɣ-teǧǧ, yeɛni, ad nennerni ama deg imeslayen-nneɣ, ama deg tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi? D tidet ayen i d-tenniḍ akka, Zahir, même ad uɣaleɣ akka kan s tseddart-agi d-ɣriɣ tura, ini-as ad tissinem ad textirem gar wayen yelhan d wayen diri. Yeɛni, ayen i d-tenniḍ tura, ma wwḍeɣ ssneɣ ad xtireɣ ad d-iniɣ ameslay yelhan xir ma nniɣ-d ameslay n diri, neɣ ma ssneɣ ad derrbeɣ iman-iw ahat ad ttẓallaɣ akter. Ahat ass-agi ɣriɣ ciṭuḥ deg wawal n Ṛebbi, azekka ad ɣreɣ akter. Ma ɣriɣ yiwet tseddart, azekka ad ɣreɣ snat, tlata, rebɛa. D ayen aɣ-iǧǧen ad nettderrib iman-nneɣ, ad nettɛawan iman-nneɣ i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Aderreb d ayen ara ɣ-iɛiwnen ad nennerni, ur nettɣimi ara d iqruren, d lṭufanat imecṭuḥen, nenna-d i wakken ad nimɣur ma nella d lṭufan, ilaq ad nxemmem kra leḥwal, ilaq ad nderreb iman-nneɣ, ad negmu. Yeɛni, deg waṭas n tɣawsiwin i nezmer ad nderreb iman-nneɣ. Nenna-d ɣef tẓallit, ɣef uẓamu. Ɣef uẓamu. Ɣef uẓamu. Yeɛni, aẓumu-agi, ulac win d-yekkren yettuẓum ayen din. Mais di tazwara, nkumansi nezmer ad nuẓum, yiwwas, yumayen, d acu i yessawaḍen imdanen mi ara ttuẓumen, ma ttderriben iman-nsen ɣef tuẓamin, llan ass-agi imdanen ttuẓumen 40 wussan d'affilée. Llan ɛibad ttuẓumen ssmana, 3 yyam, 4 yyam, deg yiḍ, deg wass ur tetten ara. D acu i ten-yessawḍen? Xeddmen akka xaṭer ttderriben. Ttderriben, ttderriben, tettuɣal lḥaǧa-nni d tudert. Tettuɣal lḥaǧa-nni am akken, umbeɛd, am akken tella deg tudert-nsen, c'est un style de vie. Akka, ad d-fkeɣ un exemple, akkagi llan akka imusnawen deg lɛilm, yenna-yak ma txeddmeḍ lḥaǧa, yeɛni ɣef uderreb-agi, yenna-yak ma ara txeddmeḍ lḥaǧa 45 yum, ad tt-txeddmeḍ yal ass, yenna-yak lḥaǧa-nni ad tuɣal d lɛada. Wagi, yeɛni, d imusnawen-agi di lɛilm, ayagi ad k-tuɣal d lɛada. Nekni s imasiḥiyen, ma yella neṭṭef lḥaǧa-agi dans un sens positif, i lfayda-nneɣ nekni, i wakken ad ilint temsal, ad tent-nxeddem yal ass, i wakken ad ɣ-ilint d lɛada, nesfaydi. Taẓallit. Aṭas n yemdanen ass-agi, le culte personnel, taẓallit-nni deg yiman-nsen gar-asen d Sidi Ṛebbi ur tt-xeddmen ara. Ad tafeḍ iẓẓul ass-agi, ssmana umbeɛd, ur sɛin ara tudert-nni, assaɣ-nni, taẓallit-nni n yal ass, la relation intime akked Sidi Ṛebbi. Tagi d-nniɣ akka, a lukan yal ass ad ttẓallan, yal ass, ɣas akken ussan imenza yuɛer, mais akk ad derrben iman-nsen, azekka ad d-afen iman-nsen, ad sen-tuɣal d lɛada, mi d lɛada ara d-sfaydin s-yes, yerna d lḥaǧa ad sen-yilin d lbaraka tameqqrant. S wannect-agi, yerna nenna-d taẓallit d ttawil i s i nezmer ad negmu di ṛṛuḥ. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, ma yella kra i tzemreḍ ad d-ternuḍ dans ce sens, yeɛni. D tidet, ma yella sɛiɣ l'habitude neɣ sɛiɣ lɛada neɣ derrbeɣ iman-iw Myal taṣebḥit uqbel ad xedmeɣ kullec, melmi ad d-ldiɣ allen-iw ad ẓẓalleɣ i Sidi Ṛebbi. Ma d-ldiɣ allen-iw, taṣebḥit ad zwireɣ di Sidi Ṛebbi, ad hedṛeɣ a Sidi Ṛebbi, ad qqimeɣ a Sidi Ṛebbi, ad s-iniɣ a Sidi Ṛebbi, atan wass-agi gar ifassen-ik, ini a Sidi Ṛebbi, ḥareb fell-i, ad hedṛeɣ, ad mmeslayeɣ a Sidi Ṛebbi. Ma wwiɣ-tt annect-agi d-rribeɣ myal ass s iman-iw, d ayen ay yilin d lbaraka di tudert-iw, d ayen ara yi-iɛiwnen i wakken ad gmuɣ di ṛṛuḥ, d ayen iɛawnen di lɛalaqa-inu akked Sidi Ṛebbi. Yeɛni, ad nettderrib myal ass. Nenna-d ɣef uẓummu, nenna-d ɣef tẓallit, nenna-d ɣef tikli-nneɣ n ṛṛuḥ, neɣ ɣef leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef tdukla diɣen, ma yella nennum nettruḥu ɣer tmezgida myal ass, neɣ mačči myal ass, neɣ myal tikkelt di ssmana, d annect-agi ara ɣ-iɛawnen i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Yeɛni, ṛebɛa leḥwayeǧ-agi sɛant azal d timeqqranin, ma yella nettderrib myal tikkelt iman-nneɣ fell-asent. Ad d-fkeɣ amedya am ṭṭabla. Ṭṭabla tesɛa ṛebɛa iqejjiren. Ma yella kkseɣ-as yiwen uqejjir, ad tmil neɣ ad teɣli. Diɣen di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, ma yella kkseɣ taẓallit, neɣ kkseɣ aẓummu, neɣ kkseɣ awal n Ṛebbi, neɣ kkseɣ tadukli, ad iliɣ d aɛiban, neɣ ad yi-teǧǧ d lḥaǧa i yi-yeǧǧen ad maleɣ, neɣ yezmer ad ɣliɣ. Yeɛni, ṛebɛa leḥwayeǧ-agi i d-fell-aneɣ, ad nettderrib myal ass iman-nneɣ fell-asent, i wakken ad negmu, i wakken ad nimɣur di ṛṛuḥ. Yeɛni, akken ma yella d aɛiban, ɣas tgemmuḍ, mais agemmu-nni mačči akken iwata lḥal, mačči akken i d-tewwi, ahat ça demande un temps ameqqran. Ur ẓriɣ ara, bɣiɣ ad d-ɣreɣ isem-is yiwet n tseddart, ad tt-naf deg Lecɣal n Ṛṛusul, akka. Ad tt-id-nɣer. Iqqar-d: "Daymi ttɛassaɣ iman-iw kul ass, i wakken ad sɛuɣ ul yeṣfan zdat n Yillu akked yemdanen." Yettɛassa iman-is kul ass, yal ass yeɛni, yettɛassa iman-is, ixeddem lmeǧhud i wakken ad yeǧǧ ul-is yeṣfa bla ma yella yessukkes-as-d yiwen, bla ma yella yedneb. Annect-agi d aderreb. Nekkni daɣen ma yella nettɛassa iman-nneɣ yal ass, d lḥaǧa ɣ-yawin ad navansi, d lḥaǧa ɣ-yawin i wakken s tidet ad negmu, yeɛni di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. D tidet, a gma Zahir, awal-agi yesɛa azal d ameqqran, anda i d-yenna akka kul ass. Myal ass, ur d-yenni wara ass-agi ad derrbeɣ iman-iw, neɣ ad ɛasseɣ iman-iw, azekka repos, ur ttderribeɣ ara iman. Dagi yenna-k kul ass. Tenniḍ-d zgelli, a gma Zahir, ma yella xeddmeɣ lḥaǧa 45 yum kul ass, ay tuɣal d lɛada. Mais ma gezmeɣ-tt, ilaq ad ɛawdeɣ s wadda. Ilaq ad uɣaleɣ ad ɛawdeɣ akk s wadda tikli-inu 45 n wussan. Yeɛni d ayen i ilaqen, ilaq d myal tikkelt ad ttɛassaɣ iman-iw, d myal tikkelt ad ttkemmileɣ deg uderreb, i wakken ad iliɣ d win iǧehden, i wakken ad seyyiɣ ad awḍeɣ ɣer wemkan anda ur wwiḍeɣ ara tikkelt iɛeddan, yeɛni daymen ad xedmeɣ l'effort i wakken ad fkeɣ lqedma ar zdat. D myal tikkelt ad xedmeɣ lqedma ar zdat, lqedma-nni ad iyi-tili d lbaraka. Amin. Ad nḥiwec lmakla yesseǧhaden, yellan d awal n Sidi Ṛebbi, yellan d taẓallit, tezdeg deg wayen i ɣ-d-yezzin, akked tdukli iṣeḥḥan, ad nẓer d wanwi nteddu, d wanwi nettɣima, diɣen aderreb n tudert-nneɣ. Ma ad derrbeɣ iman-iw ad ttẓallaɣ, ad qqareɣ yal tikkelt awal n Sidi Ṛebbi, nenna-d taẓallit, awal n Sidi Ṛebbi, cciṭan yekkat-aɣ-d akk ad yaf ur nettɣima d Sidi Ṛebbi, ur neqqar awal n Sidi Ṛebbi, meɛna nekkni ad neɛreḍ, ad nfurṣi iman-nneɣ, ad s-nini Sidi Ṛebbi, efk-aɣ-d tazmert i wakken ad nedum, ad nesɛu, ad nili fidèle, ama ar ɣur-k, ama ar wawal-inek. Sidi Ṛebbi di teswiɛt ilaqen ad d-yessers afus-is, ad ɣ-d-yefk lǧehd, s wakka i nezmer ad nennerni ay atmaten, a taysetmatin, di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Uṭṭun n tilifun dima yid-wen neɣ zdat-wen, diɣen l'email zdat-wen, arut-aɣ-d, nekkni s lferḥ d ameqqran ad neṭṭef akkagi les messages-nwen neɣ asiwel-nwen, yerna newjed i wakken ad wen-d-nerr. Ɣer tikkelt-nni ma yebɣa uxellaq, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ.